Mini vlog with Zahwa. Aku nungguin Grab Car jurusan karena aku gak ada mobil. Ini aku udah ada mobil. Oke, ini udah sampai stasiun. Aku masuk kereta dulu ya guys. Aku udah sampai kereta dan aku menuju stasiun Bogor. Di sini aku sama abang dan kakakku. Terus aku bersama ibuku juga. Saat sudah sampai, kita makin mobil lagi untuk ke sananya. Dan ini aku udah dari Sentul menuju tempat wisatanya. Dan ya, nyampe. Tebak aku lagi di mana? Ya, aku ada di Jungle Land and aku mau masuk dulu. Ini aku udah masuk. Aku lagi di rumah hantunya Jungle Land. Ini bawaan aku banyak banget. Dan sini tuh aku nyobain wahana ekstrim. Ini nggak terlalu ekstrim karena itu cuma kecipratan air doang dikit. Gak banyak aku rekam, jadi aku langsung aja pulang. Tuh aku lihat matahari bagus banget. Nih, aku udah menuju stasiun lagi buat pulang. Nyampe stasiun, nah ini nih mau maghrib dong. Kayaknya aku udah ketemu sama keretanya dan ini aku udah masuk. Udah aku capek banget.